Arkadaşlar merhaba. Uludağ kayak tatilimde size bazı durumlardan bahsetmek istiyorum. Buraya ilk defa gelecek olan arkadaşlar için faydalı olacağını düşünüyorum. Uludağ Kayak Merkezi'ne nasıl ulaşırsınız? Uludağ Kayak Merkezi'ne Bursa merkezden araçla veya otobüslerle ulaşım var. Ben bunu denemedim. Ben bu şekilde gelmedim ama öğrendiğim kadarıyla 1 saat, 1,5 saat arasında bir ulaşımla Uludağ Kayak Merkezi'ne gelebiliyorsunuz. Onun dışında en çok tercih edilen yöntem ise dünyanın en uzun teleferiği olan Bursa Teleferik hattıyla 22 dakikada Uludağ Kayak Merkezi'ne ulaşabiliyorsunuz. Teleferikle gelmek şu şekilde. Şu an 2022 fiyatlarını ben size söyleyeyim. Tabii bu ilerleyen yıllarda izlerseniz videoyu bu güncellenecektir. Öğrenci 45 Türk Lirası, tam bilet 75 Türk Lirası. Kabinlere 8 kişi binmek zorundasınız. Ancak aile olarak yani bir kişi de alabilirsiniz, 8 kişi de alabilirsiniz. Aile bileti aldığınızda bu biraz daha yüksek bir meblağa denk geliyor veya özel olarak alabiliyorsunuz. Bunda da mesela hiç sıra beklemeden gelebiliyorsunuz Uludağ Kayak Merkezi'ne. Ben dün şöyle bir durum yaşadım. Giderken gidişte hiç sıra olmadı. Çünkü sabah 10 gibi Uludağ Kayak Merkezi'ne teleferikle çıktım. Dönüşte saat 5'e çeyrek kala, yani 5 gibiydi. Buradan gelmeye çalıştığımda tam olarak 2 saat 15 dakika bekledim. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the sky. Arkadaşlar merhaba. Uludağ kayak tatilimin artık sonuna geldim. İlk başta bazı bilgilendirme videoları çektim ancak sonunda bunu çekmek daha güzel olur, daha aydınlatıcı olur diye düşündüm. Çünkü deneyerek öğrendim. Bazı videolarda izledim tabii. Bunların da faydası oldu. Ama şu an benim size vereceğim bilgiler benim 2 günlük tatilimden elde etmiş olduğum bilgilerdir. Ondan dolayı beni yanlışlayanlar da olur, haksızdır diyen de olur, bilemem. Ama umarım Uludağ kayak tatili için gelecek olan herkes için, videoyu izleyen, izlemeyen herkes için güzel bir tatil olur. Ben 2 gün bu bölgede kaldım. 2 günde ilk gün 11 seneden sonra ilk defa snowboard eğitimi almaya karar verdim. Küçük bir snowboard eğitiminden sonra snowboard yaptım ilk gün. İkinci gün ise dedim ki hani buraya kadar geldim. 10-11 senedir kayak yapıyorum. Bunun zevkini çıkarayım. Aralıkta da Palandöken'deydim. Palandöken videolarım da yine YouTube kanalımda mevcuttur. 2 videom var Palandöken'le ilgili. Palandöken'in güzelliği şu. Orada 2. bölgede kalmıştım. Videolarımda da söyledim. Bir daha gidersem 1. bölgede kalacağım. Burada da kesinlikle 1. bölgede kalınmalı bence. Yani buraya kadar gelinmişse 2. bölgede kalmayın. Bence 1. bölgede kalın. Hiç düşünmeyin bile, tereddüt etmeyin. Bu benim görüşüm. Palandöken'in güzelliği şuydu, pistleri uzundu. Ama Uludağ'ın da güzelliği şu, hani çok kısa da kalsam küçük bir karşılaştırma yapıyorum şu an aslında. Uludağ'ın kar kalitesi çok güzel Palandöken'e göre. Dönem farkı olabilir. Palandöken'de çünkü Aralık başında gittim. Şu an Şubat'tayız. Şubat başı. En güzel zamandayız aslında. Uludağ'da sadece kayak yapmaya değil, insanlar şu an dünyanın en uzun teleferik hattı olan işte Bursa teleferikle günübirlik gezilerle de buraya geliyorlar. Kayak için de geliyorlar, konaklamaya da geliyorlar, dediğim gibi günübirlik de geliyorlar, birkaç günlüğüne de. O artık size kalmış, sizin tercihiniz, kayak yapacağım yapmayacağım diye. Ancak şöyle bir durum var, kayak için gerçekten mükemmel bir yer Uludağ Kayak Merkezi. Yani farklı kayak merkezlerine de gittim. Eğlence olarak güzel standlar var. Tercihiniz çok, kayak kiralamak için, kıyafet kiralamak için, snowboard yine aynı şekilde veya kar motorları, kar kızakları, yani yapabileceğiniz aslında çok çeşitli organizasyonlar var, faaliyetler var. Ve inanılmaz bir manzarada yapıyorsunuz bunu. Yani tamamen ormanın arasından pistlere çıkıyorsunuz. En yüksek zirveye çıkıyorsunuz ve ormanlık bir alandan kayak yapıyorsunuz. Çok güzel. Ben şöyle bir şey yaptım burada. Benim bir ilkim aslında bu. Hep de isterdim. Kar güzel olduğu için şu an pistler güzel ve kar da kaliteli bir kar. Kayak yapıyorum. Hep düz pistlerde kayıyordum. Ormanın içine girdim ilk kez. Onun dışında yüksekten işte bir atlama yeri buldum. Oradan defalarca atladım. Havalandım yani. Bu güzel bir şey sanırım. Benim için heyecan verici oldu. İlk defa yaptım bunu da. Yani buraya gelirsem herhalde en çok bunun için geleceğim. Uludağ'a gelirsem heyecan verici, yani kayak da zaten öyle bir şey. Şu oldu Uludağ benim için güzel yanı. Dediğim gibi hep yapmak istediğim birkaç şey vardı. Onu gerçekleştirdim. Onun dışında ilk defa snowboard eğitimi aldım. Bundan sonraki tatillerimde nasıl olacak? Benim yani tahminim, böyle planlıyorum. Bir gün veya 2 gün snowboard yaparsam 2 gün kayak yapacağım. Hani bilmiyorum ne kadar olur ama yapacağım yani bunu. Benim için güzel oldu snowboard eğitimi de. Snowboard'la ilgili işte ilk deneyimim Uludağ'da oldu.
Kayakla ilgili ilk deneyimim de Kartepe'de olmuştu. Hatta 4-5 yıl burada oldu sadece. Daha sonra Palandöken'de kaydım. Bukovel'e gittim, Ukrayna'ya gittim. Ukrayna'nın işte güzel bir kayak merkezi Bukovel. Kesinlikle tavsiye ederim. Orada eğlence had safhada. Mesela Uludağ'da şöyle de bir durum oldu. 3 tane büyük telesiyeç var. Bir tanesi Kervansaray Otel'in, bir tanesi askeri personelin kullandığı, bir tanesi de Fahri Otel'in orada bulunan tüm personelin faydalandığı. Yani burada zirveye çıkıp fotoğraf çekilmek isteyenler de oluyor. Kayak, snowboard yapanlar da oluyor. Bundan dolayı özellikle de bu sezonda, sezon açılışında veya devamında hafta sonları bayağı bir kalabalık. Ben Palandöken'i hafta içi tercih etmiştim. Bu defa böyle oldu ama diğer tercihim yüksek ihtimal hafta içi olacak. Daha sakin olmasını tercih ederim. Ve şu ana kadar da hep öyle tercih ettim aslında. Yani güzel bir deneyim oldu.